Saboh fase terburuk, jipeucah beulah bansa Aceh. Nyoe saboh fase terburuk, saboh penyerahan yang paling menyakitkan. Ha, jadi pengkhianat merajalela geutanyoe pakai-pakai. Indonesia bisa menyatakan bahwasanya yang menggugurkan perjanjian nyoe adalah Aceh ngon GAM. Dan Indonesia didrop mandum dianggap kriminal. Nyang lagèe droe pakat jinoe. Inoe teutuléh lam resolusi sekian, meunan baca. Hai baca lé, hai apa. Ka. Jadi uroe nyoe nyang kupeugah bak droeneuh, meunyoe lagèe droeneuh jak, lôn takusimpulkan laju. Berarti uroe nyoe Bang Zaki geupakat lagèe nyoe, ban tadeungoe bak gobnyan. Lagèe nyoe jameun, lagèe Teungku Daud Beureueh deungoe yue poh cumbok dalam meuseujid ikoh daku awak keturunan-keturunan nyoe jameun. Leubuet pu, bergabunglah Aceh ngon Indonesia. Nyang uroe nyoe droe hana leubeh kureueng bak nyan cit, nyang neupakat lôn hana kupeugah wallahu alam. Tapi uroe nyoe Bang Zaki na tanya jawab dua dalam. Droeneuh peugah meunoe, droeneuh perjuangan nyoe han piôh dari jameun. Oke. Droeneuh thon padum neuteubiet banco. Hana, pane na lôn peugah keu droeneuh, hantom lôn peugah, lôn peugah keu nyang hana neupeugah uroe nyoe kan awak kah meunoe ka mangat ka jép kupi mengharap kupi awak kah kan lôn ketua KPK. Jakarta lôn nyang peuék bendera di kedutaan Amerika. Nyang peuék bendera bintang buleuen ureueng éh hana peuék, nyang peuék bak peue kheun, bak peue kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe berdasarkan GAM ngon RI, kon lé berdasarkan partai ngon RI, kon lé berdasarkan gubernur ngon RI, kon lé berdasarkan aneuk buah ngon RI, kon lé nyan, tapi tacok berdasarkan GAM ngon RI. Toh GAM, ureueng nyang hana seumah merah putéh. Toh GAM, ureueng nyang hana tamong lam partai. Toh GAM, ureueng nyang mantong dong timang bak garéh ideologi Aceh Merdeka, nyan keuh GAM. Jadi meunyoe jak peugah inoe, jak peuselesaikan Aceh ngon aneuk buah ngon bos, hana mungken selesai. Nyoe dasar lôn meupép-pép sabe-sabe. Karena pakon? Bèk jak peubalot bansa. Bèk jak meujanji haba bangai ngon bansa. Ureueng droe cok mangat laju-laju, bansa preh laju, hana peupreh. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Buktiban lôn baca balek, baca ulang. Nyang deungoe apa, kai baca ulang nyang permintaan masyarakat. Oke, baca ulang. Aju, cuba maté lé mik, nyang lôn baca ulang. Hana trép baca siat kan. Nyoe nyang geupeugah lé Teungku Zaki sabe uroe nyoe MoU Helsinki nyoe hana lé, ka jeuet keu éh, ka han jipakè lé. Nyoe nyang lôn peugah. Nyoe nyang lôn baca ya poin terakhir bèk, geutahek tabaca mandum tu. Nyoe poin terakhir nyoe nomor 6 beuh. Nomor 1, nomor 6 jika nyang paham. Penyelesaian penyelisihan nyoe, jika terjadi perselisihan berkaitan dengan pelaksanaan nota kesepahaman ini, maka akan segera diselesaikan dengan cara berikut. Oke. Sa, ayat sa yang nomor 6 nyoe. Jadi A, sebagai salah satu aturan, penyelisihan yang terjadi pelaksanaan nota kesepahaman ini akan diselesaikan oleh Kepala Misi Monitoring melalui musyawarah dengan para pihak dan semua pihak. Nyoe para pihak, semua pihak berarti antara GAM ngon RI. Pihak memberikan informasi yang dibutuhkan secepatnya. Kepala Monitoring akan mengambil keputusan yang akan mengikat para pihak. Ya. Uroe nyoe Bang Zaki nyoe kan ka geupeugah hana beutôi, maka jih uroe nyoe bi informasi bak awaknyan untuk nyang beutôi. Tapi hanjeuet na cara bi jih kan jak langsung roh. Jika tidak dapat diselesaikan dengan cara sebagaimana tersebut di atas, maka penyelesaian akan dibahas bersama oleh Kepala Misi Monitoring dengan wakil senior setiap pihak. Arti wakil senior setiap pihak nyoe Menteri Hukum dan HAM Indonesia dan droe Malik Mahmud. Oke? Dalam kasus-kasus di sana. Göt. Ha, nyan, ata adindaku Abu Salam, cut adik lôn, nyang geubahai nyan saboh sisi, meunyoe dalam tulisan hana salah. Dan malah poin-poin MoU Helsinki nyan 95% lheueh keu Aceh. Meunan lah lôn buet arti. Seandai jih na poin-poin Indonesia ijok keu Aceh pun, leubeh luar biasa lom. Sijih na poin nyang menjelaskan Aceh hai neucok keudroe keudeh Aceh Indonesia nyoe keu awak droeneuh. Nyan lam poin nyang saboh. Nyan pun leubeh lagak lom. Tapi dalam penyelesaian, Nyan han akan na, bék tapeugah nanggroe tanyoe, nanggroe jih daya cok tanyoe. Ha, poin-poin nyang menyangkut deungon keupeuntengan tanyoe han akan jibi. Karena pakon? Nyoe ulôn lôn peugah haba berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, beuh. Kon berdasarkan pemahaman kembali ideologi Aceh Merdeka lam MLO, lam bingkai NKRI, lôn hana lôn bahas nyan. Karena bagi lôn adalah perjuangan lôn nyang abéh harta lôn peubacut peurayeuk, psikologis lôn, lôn jak keunoe, lôn jak keudeh, nyan dari thon 78 sampai uroe nyoe lôn bicara tentang ideologi Aceh Merdeka. Nyan mat. Jadi ketika nyan lôn bicara, berarti MoU Helsinki nyan berdasarkan takalon dalam realita, uroe nyoe sampai 18 thon, nyan hana lé dari 2007 ka hana lé. Bék tapeugah dari 2018, 13 hana. Dari 2007 ka selesai persoalan MoU Helsinki, nyang na dijok uroe nyoe partai politik. Nyan lôn peugah, memang poin rakyat jok negara Indonesia keu Aceh jeuet hana meulée. Pakon han selesai? Oh, na enteuk apabila han selesai, na pihak ketiga akan memanggil ini, memanggil itu. Nyan bék tapeugah pihak ketiga, malaikat jeuet jak selesaikan nyan hana akan selesai lé. Pakon? Karena yang ditakutkan oleh RI, geutanyoe na gerakan geukheun TNA GAM, TNA Inong. Na gerakan geutanyoe luwa dan dalam. Na beudé, na teuntra. Nyan nyang ditakutkan maka menghasilkan perdamaian nyang lagée droen peugah. Jadi kemudian dinoe hana lé teuntra, nyan mat. Hana lé beudé. Hana lé pasukan. Kemudian ketika nyan hana lé, nyan hana iboh yum dulé geutanyoe. Oh, na pihak ini, nyan bak tulisan, bukan negara jih jok geutanyoe jok bak tulisan. Tapi untuk penyelesaian hana lé. Pakon? Karena teuntra-teuntra nyang beurokon lawan RI, nyan ka jeuet keu aneuk buah RI. Panglima-panglima nyang beurokon timbak awak-awak RI, uroe nyoe ka ipaké burung garuda, ka ipaké merah putih, ka iseumah ka jeuet keu aneuk buah. Jadi nyan keu dasar uroe nyoe Aceh 2000 persen NKRI. Nyoe ulôn haba lôn peugah berdasarkan ideologi. Tapi meunyoe ureuëng droeneuh nak bicarakan berdasarkan MoU Helsinki menyerah nyan, nyan hana salah lôn peugah. Tapi harôh neuakui lé, nyan MoU Helsinki menyerah. Nyang na nyang keuh meureubot-reubot jabatan inan. Antara droen ngon lôn, antara lôn ngon Teungku Imran Pasé, meunyoe peureulée bak MoU Helsinki, nyang keunan na. Meunyoe untuk jak peugah peuék bendera, beuna, akan na referendum, nyan hana. Nyoe taharab bak awaknyan. Tapi meunyoe taharab bak rakyat, nyan na. Bék lé tangui awaknyan. Tapi meunyoe nyan hana tapeugah bék lé tangui, maka rakyat seubahagian jijak bak MoU Helsinki, hana lé rakyat nyang trok pakat. Karena dianggap mangat bak MoU Helsinki. Ha, jadi perbedaan dua boh hai nyoe keuh nyang hana muphom-muphom, tapi maka lôn joklah solusi jih dua boh lôn peugah. Kiban solusi jih? Meunyoe beutôi-beutôi uroe nyoe peutinggi nyang rayeuk-rayeuk pruet nyan, nyang kana jabatan nyan, geuteupeue nyoe saboh keusalahan paleng rayeuk, beudôh teubiet ilée. Teubiet dari nyan ilée, bék lé paké bajée Garuda, bék lé paké bajée merah putih, bék lé jeuet keu aneuk buah, dong beutimang ilée sebagai panglima-panglima nyang peunah gagah-gagah, peutinggi-peutinggi nyang peunah gagah-gagah. Beudôh ilée. Hei beusama rakyat, hai rakyat lôn, uroe nyoe lôn ka lôn teubiet dari burung garuda, lôn ka lôn teubiet dari merah putih. Uroe nyoe lôn saban panglima lagée awai. Lôn saban peutinggi-peutinggi nyang geutamong ideologi Aceh Merdeka lagée awai. Nyoe uroe nyoe MoU Helsinki ka ipeungeut geutanyoe. Soe peungeut? Jakarta. Meunyoe Jakarta jak, tinggai bék lé jeuet keu aneuk buah. Peugah peungeut di Jakarta, geutanyoe meuron-ron jeuet keu aneuk buah. Soe selesaikan persoalan Aceh? Kon ka jeuet keu jeruk makan jeruk nyang kheun. Ha? Nyang ka saban lagée nyang bencong kayém ngon bencong nyan, han akan meuhasehkan sapeue-sapeue. Ha, nyoe lôn peugah agak kreueh bacut. Meunyoe geutem cok solusi nyan, barô geutanyoe na keumungkinan persoalan Aceh nyoe jeuet taangkat keumbali lewat keukuatan rakyat tanpa deungon keukerasan. Nyoe han jeuet lé jipeugah represif oleh Jakarta. Karena dasar MoU Helsinki nyang gagal. Ha, lheueh nyan na dasar huköm mandum bansa di donya nyoe jeuet menyatakan sikap droe sebagai bansa nyang hana tem udeb yub penjajahan. Nyan na undang-undang. baik internasional maupun nasional keudroe. Ha, jadi lôn pike nyan persoalan uroe nyoe nyang selesai bagi ureuëng-ureuëng nyang nikmat ngon MB Ulun Singki dan ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe hana mengerti bahwa MB Ulun Singki nyoe keunong peungeut atau MB Ulun nyoe menyerah. Nyoe keuh nyang jeuet dawa-dawi, maka lôn peugah MoU Helsinki nyoe adalah saboh fase terburuk dipeupeucah beulah bansa Aceh. Nyoe saboh fase terburuk, saboh penyerahan nyang paling menyakitkan. Ha, jadi pengkhianat merajalela geutanyoe pake-pake nyang hana nikmat nyoe. Nyang nikmat, ya, lalée keudroe, meuwawa keudroe polisi, meuwawa ngon TNI. Watée tajak teuteumanyong, ka ipék ngon helikopter. Apalagi tajak keudroe teusilorong, ibuka han pintoe. Nyang tajak ramé-ramé mantong ipék lewat helikopter. Jadi Abu Salam bicara nyang fakta, objektif droe tabicarakan. Nyoe masalah, meunyoe hana tapeugah masalah secara objektif, hanjeuet taselesaikan. Maka ureuëng droe nyang ka mangat-mangat lam Helsinki pasti beungéh keu lôn. Karena lôn peugah secara objektif dan fakta dan aktual, secara faktual dan aktual dan objektif lôn peugah haba. Maka ureuëng droe sebahagian nyang na meuharab-harab kupi bak peuté rayeuk-rayeuk pruet nyan pasti teusinggung watée lôn peugah haba. Tapi lôn peugah haba nyoe kon keupeuntingan lôn. Tapi lôn cok risiko, nyang lôn cok risiko kon ureuëng droeneuh. Tapi nyoe keupeuntingan bansa. Droeneuh peugah haba nyoe kon keupeuntingan droeneuh, keupeuntingan Jakarta, supaya kan meunyoe taikot haba droeneuh, awak nyoe hana diikot di dalam pemilihan, ka habéh iduek bandum, sabab persoalan jih 2024 tetap hana stop untuk pemilihan di Aceh, tetap dilanjutkan. Tanyoe lakée-lakée aju ka duek lam sagoe. Hanya nyang duek nyan tu ada atawa bandum partai nasional. Nyang ka troh ngon droeneuh keujeuet, sabab awak kamoe ka hana lé, sabab deungon duek, ka duek lam sagoe bak preh-preh nyan meuthon-thon hana ibi lam jeuem nyan aju, dan taduek uroe nyoe cuba, meunyoe lagée cara droeneuh. Ai, bèk lé neukoh, untuk neucok keudroeneuh. Nyan partai na peugah, Partai Nasional, PDI, Gerindra, partai lokal, nyan saboh Cina, saboh geudong, saban. Ka beutôi, mandum sinan ureuëng Aceh mandum inan. Beutôi, nyoe ureuëng Aceh mandum inan. Pane na ureuëng Jawa inan. Bèk lé, ka beutôi. Uroe nyoe, meunyoe ta-stop lagée nyan, oke, taikot haba droeneuh jeuet jroh that-that. Ka pakat ju Mualem mandum bèk duek lé, berarti peububarkan partai PA hana lé, berarti tapeukong lagée droeneuh peugah. Dalam suasana peukong nyan, Aceh harus kondusif, pasti. Berarti tetap lagée satu eksekutif tetap harus berjalan lagée biasa. Gohlom seuleusoe sampai 2024 lagée droeneuh peugah, nyang pemilihan tetap harus na pemilihan. Partai Nasional ka berkubu kembali. Péng ijok nyang duek gubernur Partai Nasional, nyang duek parlemen Partai Nasional. Geutanyoe peue li pisang goreng lagée boh lam brôk. Lagée nyan cit, meunyoe lagée droeneuh peugah, tapi meunyoe droeneuh lé peugah lagée nyoe, mata duek sabab peue han kan lagée droeneuh peugah langsung berjalan, tapi tetap uroe nyoe meunyoe neupeugah, tolak tarik antara rakyat ngon pemimpin nyoe lah nyang harus tapererat kembali. Tugas tanyoe Bang Syaki, tapeupahamkan rakyat. Seubeuna jih, lôn hana kupeugah partai PA uroe nyoe, na limong boh partai di Aceh. Meunyoe ék tapeusaboh dan saboh até geumeumandum, kon meulet-let tapi keudroe-droe geulakée jabatan, geupeuseuleusoe Aceh lewat partai nyang na di Aceh, sabab peue nyoe hana jalan lé, nasi sudah jadi bubur, Bang Syaki. Tapi Aceh mantong, aneuk keulakée lam bubur, jeuet tacok, jeuet tarah, atau tapeugah aju meunyoe aneuk keulakée lam ék darah, meunyoe bubur lam ék jeuet tarah lé. Nyoe uroe nyoe meunyoe Aceh nyoe mantong aneuk keulakée lam ék jeuet darah mantong. Ha. Uroe nyoe meunyoe lagée droeneuh peugah, meunyoe taikoti droeneuh lôn yakin lôn Bang Syaki. Peue? Geutanyoe ka stop, tidak ada lagi partai di Aceh untuk ikut kancah nyan. Droeneuh han jeuet neustop. Meunyoe ka tastop, sabab inoe kali peugah meunyoe na pergerakan besar dalam MoU Helsinki nyoe atau mengangkat senjata kembali, Indonesia bisa menyatakan bahwasanya yang menggugurkan perjanjian nyoe adalah Aceh ngon GAM. Dan Indonesia di-drop mandum dianggap kriminal. Nyang lagée droeneuh pakat jinoe. Inoe teutuléh lam MoU Helsinki, hana patéh baca. Hai baca lé, hai baca. Ka. Jadi uroe nyoe nyang kupeugah bak droeneuh, meunyoe lagée droeneuh, jak lôn ka kusimpulkan aju. Berarti uroe nyoe Bang Syaki geupakat lagée nyoe, ban tadeungoe bak gobnyan. Lagée nyoe jameun, lagée Teungku Daud Beureueh deungoe yue poh cumbok dalam meuseujid ikoh takue awak keturunan-keturunan nyoe jameun. Leubeh pu, bergabunglah Aceh ngon Indonesia. Nyang uroe nyoe droeneuh hana leubeh kureueng bak nyan cit, nyang neupakat lôn hana kupeugah Allahu alam. Tapi uroe nyoe Bang Syaki na tanya jawab dua delom. Droeneuh